görmediğini söylemiş. Kaçarken de eşkıya başını sırtından yaralamış. Hala. Demek Ares bu işi sessiz sedasız halletti. Ertuğrul'a dair bir malumat var mıymış? Ertuğrul'un nerede olduğunu bilmezmiş. Sadece iki alpin onu yaralı halde götürdüğünü görmüş. Göktuğ, bu Ertuğrul ölü ya da diri bulunmadan bize huzur yoktur. Adamlarına söyle ellerini çabuk tutsunlar. Emredersiniz Emir Hazretleri. Beni emretmişsiniz. Destur var mıdır sultanım? Gel. Babanızdan bir alp haber getirdi. Alp geldiğinden haberim yoktur sultanım. Ertuğrul Bey ve alpleri yolda tuzağa düşüp baskına uğramışlar. Baskına mı uğramışlar? Kim? Kim tuzak kurmuş sultanım? Tuzağı kimin kurduğu belli değil. Maalesef alplerin birçoğu ölmüş. Yalnızca ikisi yaralı kurtulmuş. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey kayıp. Hiçbir yerde izi yok. Kayılar dağ taş onu aramaktalarmış. Şimdi sana emrimdir. Yanına alplerini al. Derhal obana git. Ve tahkikat yap. Neler olup bitmiş. Bu tuzağı kimler kurmuş öğren. Buyruk sizin sultanım. Sen dönene kadar mesul olduğum bölüğe bir alp başı atarım. Sen dediklerimi yap. Ve Ertuğrul Bey'i bulmadan geri dönme. Vazifem budur. Lakin dikkatli ol. Bir tuzağa da sizin düşmenizi istemem. Buyruk sizindir sultanım. Şu koca dağların her taşına, her kovuna batmadan biraz gelmez. Hayma ana, yakınlarda yanmış bir ceset bulduk. Yanlış bir ceset mi? Hayır.
haber geldi. Ertuğrul'un leşi bulunmuş. Bulunmuş mu? Kim bulmuş? Kaya Alpleri olmuş efendim. Birazdan leşini obaya götürürler. Kim bilir onun kendi kanında boğulmuş cesedini gördüklerinde nasıl da feryat etmişlerdir. Efendim, Ertuğrul kendi kanında boğularak değil, yanarak ölmüş. Yanarak mı ölmüş? Kim yakmış onu? Bilmiyoruz efendim. Bizden de yakınmamış. Ama endişelenmeyin. O kesinlikle Ertuğrul'dur. Kaya Alplerin onun Ertuğrul olduğuna eminlermiş. Kim yaktıysa yaktı. Demek o baş belası bu dünyada da cehennemi boyladı. Büyük bir şölen tertipleri Lukas. 3 gün boyunca çanlar çalsın. Herkesi şölene davet et. Ertuğrul'un cenazesi için de gereken hazırlıkları yap. Emredersiniz efendim. Kapı! Emir Hazretleri. Askerlerimizden haber geldi. Nihayet Ertuğrul'un cesedi bulunmuş. Oh çok şükür ya Rabbi. İnşallah o tekfur bir ahmaklık edip iz bırakmamıştır. Üzerinde hiçbir iz yokmuş efendim. Cesedini yanmış halde bulmuşlar. Yanmış mı? Evet Emir Hazretleri. Parmağındaki zehirden anlamışlar Ertuğrul olduğunu. Ne cani herifmiş şu tekfur. Öldürdüğü yetmemiş. Bir de yakmış. Ne yapmamızı emredersiniz efendim? Şimdi yapacağımız ilk şey Ertuğrul'un cenazesine katılmak. Asıl yapacaklarımız cenazeden sonra başlayacak.
Olsa kimdir bu? Kimdir bu olsa? Kardeş neyimiz yapmaz kardeş. Neyimiz yapmaz kardeş. Şöyle sabaha kadar dursun Lukas. Ertuğrul toprağın altına girene kadar içmeye devam etsin. Bugün Karacahisar'daki en mutlu günümüz. Emredersiniz. Efendim, bu köle tüccarı Simpo. Bunu Nikea'dan tanıyorum. Çok meşhur bir tüccardır. Sizinle tanışma onuruna sahip olmak istiyorum. Saygılar komutan Ares. Bu muazzam şöleninize güzel kölelerin de gelmesine izin verdiğinizi duydum. Ve bendeniz de bütün güzel kölelerimi toplayıp geldim. Çünkü sizinle tanışmak için bundan iyi bir imkan olmazdı. Benimle neden tanışmak istersin? Buradaki ticareti pek fethediyorlar ve bendeniz de burada ticaret yapmayı düşünüyorum. Ama bunun için sizin gibi güçlü bir tekfurla tanışıp işbirliği yapmam gerekiyor. Sen akıllı bir tüccara benziyorsun. Sağ olun Tekfur Ares. Tanışmamızın onuruna yanında küçük bir armağan getirdim. Eğer dilerseniz onu size sunmak isterim.
İyi bir köle tüccarı olduğun elindeki kölelerden bellisin.